Oke, jadi kita udah, gila muka gue sih parah nih terang. Jadi kita udah kelar syuting iseng-isengan ya Cup ya. Syuting iseng-iseng sepeda gua. Yang ini sekarang Ucup lagi foto-foto. Gak tahu buat apaan, katanya buat dibikin poster. Ini studio kantor gua. Terus ini so far nih ya, jadi dari yang video yang pertama itu yang diganti tuh cuman saddle ini sama trispok depan sih. Itu tuh sebenarnya sampai sekarang masih nggak tahu mereknya apaan. Bentuknya sih Korima banget. Tuh, bentuknya Korima banget. Cuman dia itu harusnya ada stiker gitu kalau Korima tuh di sini nih. Made in France. Yoi. Harusnya gitu. Ini ban yang gue pakai juga Continental GP 4000 Mark II kalau nggak salah tuh. Kelihatan nggak? So far sih itu doang ya, gue nggak ada ganti apa-apa lagi. Hub belakang juga belum gue ganti. Terus ini tuh ceritanya videonya cuman buat iseng-isengan doang. Ya mudah-mudahan suka detailnya ya Cup ya. Detail sepedanya gitu. Mudah-mudahan kelihatan juga nih, gue kemarin juga baret nih. Nih sepeda kayak gini tuh. Gimana dia bentukannya? Gitu. Oh masih gitu juga. Semoga bisa nemenin yang di rumah aja, nggak tahu ngapain, nonton santuy. Thank you banget. Jangan lupa apa Cup? Jangan lupa swipe up. Oh salah ya? Lu belum bisa swipe up, sorry. Nggak bisa. Jadi jangan lupa apa? Jangan lupa like, comment, and subscribe. Anjay. Subscribe gratis nggak bang? Baik. Bayar emang? Bayar kemana bang? Kang Pulsa. Sampai ketemu di video selanjutnya. Satsun santuy.